ХӀай нах! Аша динчуьнца хир бу шуна шун бекхам. Аша дина хӀуманашца хир бу шуна шун бекхам. Варийлаш, сема хилалаш. Баккъалла хилла дийцар ду хӀара Ӏарбойн газеташкахь цхьана газета тӀехь зорбане даьккхина долу. Оцу газетан цӀе ца хьахайо ас, и дийцар арадаьккхина даржийна оцу дийцаран дас ша а. Иштта шен цӀе нахала ма яккхахьара аьлла дехар дина цо, делахь цунна лиънера нахана цунах хьехам хилийта. Цо боху, ша университетехь доьшуш вара. Дукхах болу кегийрхойн йоӀашца юкъаметтиг кхолла меттиг ю иза. Цхьана дийнахь цхьа йоӀ евзира суна. ШарӀо ца магийначу кепара юкъаметтиг лелийра ас цуьнца, соьх иза доьзалхочух хьарччалц. И болх цуьнан чурчарна хиъначу хенахь, оцу йоӀа со гучуваьккхира. ТӀаккха цуьнан ваша веара со волчу, суна кхерамца дов дохьуш. Ас элира цуьнга: «Ахь юьйцу йоӀ суна евзаш яц, иза хьанах доьзалхочух ю хьажа». Иза Ӏад витина со дӀавахара. ХӀунда аьлча церан со бехке ву аьлла цхьа а тешалла дацара. Цул тӀаьхьа со волчу кхин ца баьхкира уьш. Суна и болх бицбелира. Дуккха а шераш дӀадевллачул тӀаьхьа цхьана дийнахь цӀа чу вахча сайн нана карийра суна кхетам чуьра яьлла охьавоьжна. Иза самаяккха хьаьжира со, ша меттаеача мохь хьокхий охьайожара иза. Иштта и хӀума кхузза дира цо. Ас элира: «ХӀун хилла, хӀай сан нана?» «Хьан йиша», олий, мохь хьокхий охьайожара иза. Ас хаьттира: «ХӀун хилла сан йишина?» Цо элира-кх: «Лулахочунах доьзалхочух ю хьан йиша». ТӀаккха лулахо волчу а вахана, цуьнан каш тӀера иза схьа а лаьцна, воллуш со а волуш, цхьа дешнаш элира цо соьга, уьш дара-кх суна дагна юккъе кхетта чӀу санна лазаме. Цо хӀун элира хаьий шуна? «Суна хьан йиша евзаш яц, хьада вало, иза хьанах доьзалхочух ю хьажа». СубхьаналлахӀ! Университетехь евзина йолу йоӀ цӀерачаьрга ас аьлларг элира-кх цо соьга: «Ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна». И дийцар оцу тӀехь чекх ца даьлла. Цо боху, цул тӀаьхьа ша чӀогӀа сингаттамехь, баланехь Ӏийра. Цул тӀаьхьа шераш дӀадевлча, зуда яло сацам бира ас. ЗагӀало хиллачул тӀаьхьа той дан кечам бира оха. И хьаялийначу буса чӀогӀа цецвелира со. Суна хиира, иза хӀокхул хьалха кхечуьнца зина дина юйла. Цо боху соьга: «Сан гӀуллакх къайлахьахьара ахь, АллахӀ хьайниг къайладахьарг». Сайн дагахь элира-кх ас: «Тоьар ду, я АллахӀ, тоьар ду ахь хӀара бекхам бар». ШолгӀа кхин цхьа бала тӀебеара суна, дукха чӀогӀа хала Ӏаьвшира ас иза. Иштта оцу зудчуьнца шерашкахь вехира со, АллахӀ буц санна хаза доьзалхо велира тхойшинна. Оцу сан йоӀ 6 шо кхаьчначу хенахь, цхьана дийнахь, маьхьарца йоьлхуш арара чу еара иза. ХӀун дара хилларг? ЦӀийна Ӏу волчу хехочо лаамаза хьийзийнера иза. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Вон ойла хилира церан, АллахӀа церан ойла йохийра, чекх ца ялийтира. Вон йина ойла АллахӀа массаршул дика йохайо. ХӀай лераме сан ваша, хӀай лераме сан йиша, ахь ма олийла, оцу Ӏечу стагана бекхам беш тӀебаийтина баланаш дукха хилла. ХӀокху дийцаран юьххьехь вай йийцина йолу университетера йоӀан ваша холчу хӀоттийра цо, АллахӀа шен йишица бекхам бира цунна. И йоӀ маре яхча, цуьнан хир ма ву хӀусамда. Ша ялийначун хьал девзича, иза а вер ма ву цец, тӀаккха АллахӀа шен хӀусамненца бекхам бира цунна. Оцу йоӀан ма вара да, цуьнан чӀогӀа дог ма дохийра цо, тӀаккха АллахӀа шен йоӀаца чӀир ма ийцира цуьнгара. Бекхам ахь динчуьнца хир бу хьуна. Цо лан езаш ю-кх и халонаш ша динарг бахьана долуш. Амма оцу дийцарехь бехк боцуш, шайна баланаш тӀеӀиттабелларш, АллахӀа и баланаш бахьана долуш даржашкахь лакхабохур бу уьш, къиношна гечдар хир ду царна. Оцу кӀанта хӀара дийцар даржаде аьлла дехар динера, нахана цунах хьехам хилийтарна дуьхьа. Цунах хьехам хуьлуш вуй те цхьа а? Сан вежарий, йижарий, АллахӀ вай Ӏеса лелар дезаш вац, ша хьарам дина хӀуманаш леладар дезаш вац, уьш лелочуьнгара чӀир оьцур йолуш ву. Варийлахь, сема хилалахь. Ас АллахӀе доьху вай бехке меттигаш ларъяр а, вай Ӏалашдар а.